descend comme ça. Ouais. Tu vois, regarde, Eric, il est sur le taxiway, là, regarde, il remonte le taxiway. Ah ouais, là, il fait son show. Alors il est un peu, moi je trouve que bon, il est sur son taxiway, mais c'est quand même un peu dangereux avec le nombre de personnes qu'il y a là. C'est un peu dangereux. Ah, il faut tout regarder.